L'heure alingbi awe. Ndonga 8 ti lakui alingbi awe. Mbi bara a-ita centrafricaine, mbi bara acentrafricain ti Be Afrika. E londo na kota gbata ti Bangui so mbi bara ala kue kue kue, acentrafricain kue, na apopulation, même awande so ala ye kodro ti e si ala lango na kodro ti e ge. Mbi bara ala mingi mingi mingi. Mbi bara acentrafricaine na acentrafricain ti kete kodro, ti a 16 préfecture ti e kue, ti a 79 communes, ti a circonscription électorale ti kodro ti e kue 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 kue. Mbi bara a-ita ti mbi acentrafricain ti monde entier. E londo na sese ti Afrika. Mbi bara ala kue kue kue. E londo na sese ti Afrika ti central. Mbi bara ala kue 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 na ya ti zone CEMAC, na ya ti zone CEEAC. Mbi bara a-ita ti mbi ti koli na ti wali so ayeke na Afrique ti mbongo, na kodro ti Mandela, na akota kodro so kue ayeke na tere ti Afrique du Sud tongana aZimbabwe. Mbi bara a-ita ti mbi so ayeke na sese ti Afrique ti azo voko, na mbage ti aBotswana, Éthiopie, Érythrée. Mbi bara ala kue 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 kue. Mbi londo na lapara mbi ti na mbage ti Afrique du Nord. Mbi bara a-ita ti mbi acentrafricaine na acentrafricain so ala yeke na sese ti Algérie, na sese ti Maroc, na sese ti Tunisie. Na mbi londo kâ awe so mbi ti na mbage ti Afrique de l'Ouest. Mbi bara azo ti Burkina Faso. Mbi bara azo ti Sénégal. Mbi bara azo ti Nigeria. Mbi bara azo ti Côte d'Ivoire. Mbi ti na mbage ti Bénin, mbi bara ala, mbi bara aBéninois na aBéninoise so ala yeke acentrafricain kâ. Mbi bara alembe ti kodro ti e so kue ayeke na ya ti akodro so. Mbi uru na lapara, mbi si na mbage ti Poto. Mbi bara azo so kue ayeke na sese ti la France, adiaspora ti e so ayeke na sese ti la France, na sese ti Belgique, sese ti Union européenne, ala so ayeke na Suisse, tongana Suisse Bangui Power. Mbi bara mo mingi, ngangu wali. Mbi bara acentrafricaine na acentrafricain so kue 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 ala yeke na mbage ti apays de l'Est, tongana Roumanie, tongana Bulgarie, Pologne, ala so ayeke na sese ti ex-Yougoslavie. Mbi bara ala kue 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 kue. Mbi londo ge, mbi si na mbage ti Japon. Mbi bara asewa so kue ayeke na Japon, ala so ayeke na Chine, ala so ayeke na Corée, Corée du Nord wala Corée du Sud. Mbi bara ala kue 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 kue. Mbi londo kâ so mbi kiri na poko, mbi si na sese ti Amerika. Mbi bara azo ti Amérique. Mbi bara azo so ayeke na New York. Mbi bara azo so ayeke na Baltimore. Mbi bara azo so ayeke na New Jersey. Mbi bara azo so ayeke na Washington DC. Mbi bara azo so ayeke na ya ti sese ti Amérique tout, na mbage ti Californie so akpa gi kodro ti e ge. Ndo amu wâ kâ pendere, akeke ti mburu kue ayeke kâ. Mbi bara ala kue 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 kue. Mbi si na Chicago. Mbi embrasser Mimi Mireille Serefio. Ngangu wali, mbi gonda lo, mbi ye lo mingi. Mbi bara azo so kue ayeke na Canada, so ala yeke koli na wali, acentrafricaine na acentrafricain. Mbi bara ala kue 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 kue. Mbi bara acentrafricain ti Bangladesh, mbi bara acentrafricain ti Hong Kong, ala so ayeke na Taipei, kue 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 mbi bara ala. Mbi hunda si Nzapa abata e, Nzapa abata e kue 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 titene e vivre nouvel ordre centrafricain so déjà alondo awe. Alondo na lege ti so amolenge ti kodro kue ala komanse ti to molongo ti gue titene ala za iri ti ala titene ala voter. Ngbanga ti tënë ti ndingo vote ti zo ahunzi awe. E buba kodro lani mingi depuis giriri na ndingo vote. Mais laso autorité ti élection aga na fini kode, kode ti fini technologie. So tongana mo gue titene mo za iri ti mo daa so, mo gue na mbeti ti ngu ti mo, wala mo gue na passeport ti mo, wala mo gue na permis ti mo, wala mo gue na ndo ti chef asara mo ni mbeti ahinga atene baa lani so kpale ti ambeti ti mo kue agirisa awe. Mais le ti zo ayeke use ape. Même azo ayeke mu molenge ti ngbo, mbeni différence ayeke. Parce que carte d'identité ti mo ayeke gi le ti mo fadeso. So a iri ni atene reconnaissance faciale. Ayeke tongana empreinte digitale so. Donc tongana amu na mo na talato, amu mo na ya ti tablette awe so, gi le ti mo so, mbeni zo nde apeut ti gue ti voter na place ti mo ape. Mbeni zo nde apeut ti mu le ti mo titene lo leke masque ti za na le ti mo ape. Jamais. Zo titene ayeke ape. Mbi gbo gere ti ala, mbeni zo ayeke iri mbi na singa me, wala ayeke urgent laa e yeke baa. Allô? Allô? Parlez, monsieur. Alors, c'est un faux appel, il y a pas de problème. Donc, ala baa, na ndo so ge so, révolution ni adoit ti londo gi ge na place ti gue ti zango iri titene mo zo mo za iri ti mo, si fadeso mo peut titene mo voter, zo andi vote ti mo ape. Donc tongana mo gue, mo sika awe so ayeke hunda mo anduru mbeti ti mo. Mo fa ambeti ni kue, amu iri ti mo na mbeni registre, amu iri ti mo na maboko, asu ni na maboko koko koko awe. Fadeso mbeni maseka ni ayeke kiri ayeke su iri ti mo na ya ti ordinateur. Fadeso lo mu appareil photo so a iri atene tablette ni so, lo filmer document so mo ga ni so kue awe. Fadeso tanga ni lo filmer mo. Le ti mo asigi pendere na ya ti ni kâ awe so, kanda mo li na ya ti fichier awe. Donc ndo so identité ti mo ayeke gi tongana le ti mo. Ayeke tongaso e na ala so kue e yeke tene tënë laso ge, e yeke na ya ti Facebook awe. Na ya ti Facebook ala hinga reconnaissance faciale ayeke. Tongana le ti mo ayeke daa si mo za vrai photo ti mo na iri ti mo. Lorsque tongana photo ti mo asigi ndo ti Facebook, mbeni zo aye ti toucher, afa gi iri ti mo atene baa photo ti mo laa. Donc ayeke mara ti système so ni laa si République centrafricaine na mbage ti angangu azo ti autorité nationale ti élection so a iri ala atene, a iri ni atene ANE, aza na sese akodro Poto, aleke ni na lo mbirimbiri, aga ni ge aformer azo. Donc élection so e gue so ayeke ngangu élection. Parce que Centrafricaine, Centrafricain, e ye ti kiri encore na ya ti kua ti ndingo élection ape. Ndingo élection laa ayeke ga na bera. Ala baa tapande ni na 2011, e gue na élection. Mais élection ni so anommé gi azo ni nomméngo jusqu'à na adéputé. Mbeni parti oko laa si sur 109 députés, 108 députés ayeke ti lo. Et puis ambeni akete kete aparti ti majorité so kue gi lo laa lo financer ni. Adéputé ni ayeke gi awali ti lo, amolenge ti lo, ahumba ti lo, atara ti lo, afamille ti lo. Mo so tongana mo yeke famille ti lo ape, si lo baa que le ti mo ahon mingi, lo zi mo na ya ti député ni. E baa cas ni na ndö ti ita ti e Thierry Savonarole Maliombo. So lo ga député, ayu na lo bongo ni kue awe. Lo gue ayu na lo a-insigne ti député kue awe. Bon, asara gi lango ota, lo ke yanga. Bon, na ndö ti kengo yanga so, azi lo na ya ni. Donc, mara ti so apeut titene akiri apassé na République centrafricaine ape. Donc, so e yeke gue so ayeke ngangu kua laa e gue ndali so. Ayeke ngangu élection. Ayeke élection ti sarango na ngia ape. Donc, ita centrafricain, ndo so mo yeke daa, tongana mo ma atene azi bureau ni na ya ti quartier ti mo awe, sukpe yo, mo gue mo sara rang titene amu iri ti mo. Mbi tene tënë so na acentrafricain, na acentrafricaine so ayeke na âge ti voter, so déjà ala wara 18 ans awe. Mbi tene tënë so na ala mbeni birika mbi tene, e kue e yeke gi molenge ti kodro, e kue E yeke gi oko, e kue e yeke gi zo na zo. So na yanga ti munzu France atene, nous sommes égaux. Mo baa, devant la loi, nous sommes égaux. Devant la constitution, nous sommes égaux. Devant le code électoral qui est une loi, nous sommes égaux. Donc, l'heure ni laa, l'heure ti fa que mo gue titene mo fa tere mo yeke citoyen centrafricain, so mo jouir na adroit civique ti mo laa. Parce que centrafricaine, centrafricain, azo akui mingi. Tënë ti tene ala wara droit ti vote. Hein? Mo baa, kozo na kodro ti amunzu atene azo voko apeut ti voter ape parce que ala yeke angba. Mais azo atiri, azo atiri ngangu. Kue ayeke daa. Si mo baa azo voko acommencer ti voter. Tongana e ti baa mbeni zo voko aga gbia na sese ti Amerika so airi lo atene Obama. Mais tongana lo ga gbia awe so, aJesse Jackson na ambeni angbere azo voko so ala vieux so, ala toto, ngu ti le ti ala yuru. Atene baa résultat ti tiri ti ala, azo voko, amétis, a-indien na a-arabo so akanga na ala lege titene ala voter, baa ala tiri ngbii ala wara droit de vote awe. Fadeso gi na ya ti droit de vote so laa, mbeni jeune homme so lo yeke zo voko, baba ti lo ayeke africain, mama ti lo laa ayeke américain, mais comme lo yeke métis, lo yeke na rang ti azo voko, rang ti angba so airi ala atene ala yeke anègre. Ndali ti droit de vote so atara ti lo atiri ndali ni ngbii, baa lo gue lo ga président ti Amérique. L'heure titene mo ga président kekereke alingbi awe, jeune centrafricain. Mais tongana mo ti ga président, il faut mo gue mo sara droit civique ti mo. Titene tongana mo za iri ti mo ti voter awe, si fadeso mo gue mo za iri ti mo ti ga candidat, fade mo yeke wara pasa ti tene tënë vinga si azo ama mo. Tongana avoter mo laso ape, kanda azo ama go ti mo awe. Kekereke apeut ti voter mo. Parce que kua so ayeke gi lutte. Donc, e peut ti kiri encore na poko titene e tene non, e gue na élection ape, il faut e sara gi coup d'état, il faut e sara gi transition. Ah ah. Transition so ayeke azo so ayeke mu mbata ti gbia de manière illégale. So atene ala za constitution na tere ni awe, fadeso ala ma tere titene ala sara partage ti pouvoir entre ala. E baa awe. E baa na 2003. Tongana 2003, gbia François Bozizé, so lo yeke chef d'état-major avant, tongana lo sara coup d'état awe, si lo gagné awe, lo kinda Patassé awe. Lo kinda Patassé awe so, lo laa lo ga gbia ti kodro ni awe na coup d'état. Hein? Akodro ti a-Afrique, na ti a-France, na ti ando wa, ambeni ayeke azi ambassade ti ala ahon, tongana ambassade ti Japon, tongana ambassade ti Allemagne, angangu akodro so ala ke ti ala ahon. Mais atanga ni ti a-africain so comme aprésident ti apays africain ni so, mingi ti ala, ala sara gi coup d'état laa ala mu kodro ni. Ala ke gi na ndö ti pembe ti ala gi une semaine awe, ala reconnaître ni. Mais tongana ala reconnaître awe, fadeso, ye so airi atene force vive de la nation. Force vive de la nation, ala ma mbirimbiri. Force vive de la nation ni ayeke zo wa? Ayeke peuple ape. Hein? Ayeke aparti ti opposition, ayeke ape. Tongana mbi tene tënë, Steph Gelo, il faut mo iri mbi ndö ti Messenger ape. Mo ga, mo ma tënë so mbi tene. Pardon, titene mo perturber live so mbi yeke sara na acentrafricain ape, monsieur Steph Gelo. Pardon. Donc, tongana na 2003, Bozizé amu pouvoir awe, mbi tene fade ge, atanga ti agbia ti akodro ti Afrique, ala kue, ala ye ti ke, mais ala ke gi na malin. Après ala yeda awe. Tongana ala yeda awe, fadeso ye so ahunda atene iri ni force vive de la nation. Dernier avertissement, monsieur Steph Gelo, si vous continuez de perturber mon live, je vais vous bloquer. S'il vous plaît. Si vous continuez de perturber mon live, je vais vous bloquer définitivement. Je pense qu'on se comprend. Merci. Mbi kiri, mbi répondre. Donc, aforce vive areprésenter population ape. Zo so areprésenter population ayeke adéputé. Mais tongana asara coup d'État, adissoudre assemblée awe, donc représentant ti peuple ayeke encore ape. Hein? Bon. Ambeni azo ayeke, ala tene ala yeke aforce vive, ayeke composé ti aparti politique, na parti ti opposition, ngbele parti ti majorité, so ayeke zo so si mo sara coup d'État lo awe so, lo ye ti ga ti lo encore na ya ti atënë ti amajorité ni ape, lo ngba ti lo na peko na ngonzo na be ti lo. Et donc, na ndo so laa, azo ayeke bongbi tere ti ala ti sara ye so atene iri ni consensus, titene ala partager ya ti pouvoir so ala ndi na ti ti peuple. Tongana ala bongbi tere ti ala ti partager ya ti pouvoir awe, atene bon, mo so, mo gue mo ga premier ministre, parce que iri ti mo ayeke Abel Goumba, hein, mo laa mo yeke opposant historique, tongana mo ga premier ministre awe, fade mo gi titene mo légitimer pouvoir ti zo so si lo mu ni na ngombe na ngangu. Atene bon, mo so, mo yeke avocat, mo yeke ngangu zo mingi, mo yeke aussi chef ti parti politique, iri ti mo ayeke Nicolas Tiangaye, fade mo yeke mu parlement ti transition titene aza mo kâ, fade be ti azo ti société civile na azo ti parti politique ayeke nzere ayeda peko ni. Aza mo kâ na ndö ni. Fadeso aga ti gue ti gingo achef ti a-institution, hein, ayeke mu gi azo ti be ti ala so ala yeke coopter. Atene bon, lo so ayeke du ande président ti Cour constitutionnelle ti transition, parce que entre-temps, ala bongbi tere ti ala, ala voler pouvoir ti peuple awe, ala sara gi mbeni constitution ti transition, hein? Mbeni constitution rapidement ti transition. Aza na sese awe, allez, fadeso ni laa ala yeke diriger na kodro. E ye titene e kiri na so encore ape. Centrafricain, Centrafricaine, tongana e kiri na so, kanda e kiri na poko. Kanda e kiri na poko ngangu mingi. Tongana e kiri na poko ngangu mingi, kodro ti e kue ayeke kiri na poko. Ambeni akodro so ayeke na tere ti e so, ala encourager e titene e ngba toujours gi na poko, titene ala hon e, titene ala exploiter arichesse ti e, titene ala ka akungba ti kodro ti ala na e, titene ala ka akungba ti yaka ti ala na e, titene ala ka akungba ti élevage ti ala na e, titene ala ka allumette, abonbon, asucre, apointe, abouton ti kodro ti ala na e, titene ala mu akeke ti e ague na kodro ti ala kâ asara na mabaya ngbii akiri aga ka na e, titene ala mu coton ti e ague ni na kodro ti ala kâ ala sara na acompresse ngbii, ala vo coton ni na 1 kilo 200 francs gi awe, ala gue asara na acompresse kâ ngbii aga ka ni 100 grammes ni na 1000 francs. Amu coton ti mo so avo 1 kilo ni na 200, ague asara pantalon jean ti 800 grammes aga ka na mo 10 000. Hein? Fadeso tongana mo so mo mu pouvoir ni na ngangu si mo ndinzingo, fade azo aga ti pete gi goro na mo titene amu kungba ti gbe ti sese ti mo. Parce que assemblée ti mo ayeke gi assemblée ti azo so acoopter ala. Ala sara vote ni gi na ya ti assemblée kâ ou atene bon, mo parti so mo tokua zo ota, mo so mo tokua zo osio. So ayeke partage ti kodro laa. So ayeke kango kodro. Parce que biani na président ti transition ni, na premier ministre ti transition ni, na achef ti institution ti transition ni, ala yeke mu sese ti kodro ti mo. Ye ti ndo ni na ye ti gbe ni ayeke ka gi na gbe mingo, aka gi na gbe ti manteau na akota entreprise ti kodro, titene kodro ti mo akiri na poko, me gi ala laa ye ni ague gi na ya ti bozo ti ala, kodro ti mo angba na poko. Parce que kodro so amu na bera, amu na ngangu, ou asara gi consensus si azo ni amu ni so, a iri kodro so atene ayeke république bananière. Mbi tene na ala lani mingi, mingi, mingi awe. Ni laa, tongana e ti na tome 2. Tome 2 so, iri ni ayeke héritage du Forum de Bangui. Parce que Forum ti Bangui, c'est vrai, ayeke mbeni gouvernement ti transition laa aza na sese. Mais gouvernement ti transition ti Samba Panza ayeke gouvernement ti coup d'État ape. Ayeke gouvernement ti coup d'État constitutionnel ape. Ayeke gouvernement ti coup d'État sanguinaire par arme ape. Hein? Lo ga parce que Azo so asara coup d'État sanguinaire a échoué awe. Ala échoué depuis 15 mars 2003 jusqu'à na moment so Samba Panza amu kodro titene lo leke ni. Samba Panza asara ye so atene iri ni forum. Parce que avant titene lo sara forum, amu ngangu kua aza na ndö ti lo. Kua so régime ti Patassé depuis 1993 jusqu'à 2003, 15 mars, so ala lingbi ti sara ape, so a iri atene désarmement. Patassé na gouvernement lo ti MLPC pendant 10 ans, ala échoué na désarmement. Ala peut titene ala désarmer zo ape. Ngombe angba, base Carco, base Balawa, Janjaweed, SCPC. Ngombe angba na ya ti quartier jusqu'à laso. Donc ala wara lani programme ti DDR. Ala réussir ape en 10 ans. François Bozizé aga amu 10 ans, 2003, 2013. 10 ans. Ala réussir titene amu ngombe ape. Au contraire, ala encore apartager ngombe, partager ngombe na azo au lieu titene ala sara DDR. Maintenant na tokua nginza ti DDR ni, entre ala, ala ma tere, ala te nginza ni. Ala te nginza. CEMAC amu 8 milliards, ambeni akodro amu nginza. Ala te nginza, asara ngia na nginza. Hein? Ala accuser tere ti ala. Oh, ancien ministre de défense laa si andi nginza ni. Oh, ministre d'État à la communication laa si andi nginza ni. Oh, ala bi gi balle ti ping-pong entre ala. Mais balle ti ping-pong so ala yeke bi so, ayeke gi centrafricain laa ala yeke mu mo ayeke bi na sese, ayeke dondo ti mo. Donc 10 ans, DDR amarché ape. Djotodia aga amu kodro. Lo mu kodro awe, lo za programme ti DDR. Mais lo ga za programme ti DDR, lo kiri, lo dissoudre armée centrafricaine. Tongana lo dissoudre armée centrafricaine, c'est-à-dire FACA awe. Fadeso, armée ti lo ayeke Seleka. Hein? Lo ga ti grader aSeleka, lo mu agrade ti aSeleka na ambeni angbele aturugu ti e so ala ngba na ya ti ngbele FACA ni so lo dissoudre so, lo mu na ala agrade ti général. Lo mu na ala, hein? Lo yeke na aussi programme ti désarmement. Désarmement forcé. Parce que lo mu kodro na ngangu ngombe. Ala komanse ti sara ngia na ngombe ti fâ azo. Si aSangaris aga, aSangaris a essayer mbeni désarmement forcé. So afa na télé, ayeke gbo azo, ayeke kanga amaboko ti ala, ayeke mu angombe maboko ti ala, ayeke mu azembe. Mais so kue so ayeke gi faux désarmement. Ti zango poudre na le ti atene baa kodro so aga ti sauver. Non. Ala ga ti sauver ape, ala ga ti enfoncer encore, enfoncer ngo. Parce que e baa mbeni soro kua so azo ni asara nga ape. Donc Djotodia, lo na premier ministre ti lo Nicolas Tiangaye, kua ti ala ala sara? Ala sara kua ti désarmement ni ape. Hein? Au contraire, ala mu encore amercenaire, amu na ala nationalité, atokua ala tongana achef de région militaire. Hein? Hein? Atokua lo ti 3R so iri lo ayeke zo wa? Hein? So atene o baa lo kui ou lo fâ zo, écrit so iri lo ayeke Sambia o. Hein? Parce que iri ti amara azo tongaso mbi peut bata nga ali ti mbi mingi ape. Atokua lo na mbage ti Nana Mambere. Hein? Amu Al-Khatim, atokua lo nga kâ na ya ti mbeni kete kodro ni kâ. Amu Daras, atokua nga lo nga na mbage ti Ouaka. Ala partager ya ti kodro entre ala. Décret so ala yeke asigné so, parce que na transition ti Djotodia na Nicolas Tiangaye, ayeke na ya ni constitution ni so ayeke cosignature. Président ni na premier ministre laa ayeke signé décret ti affectation ti akota wakamba na ministre ti administration du territoire, ti tokuango azo na ya ti apréfecture ou tongana ayeke chef suprême des armées, lo na premier ministre laa ayeke tokua azo titene aga chef de région militaire. Hein? Tiangaye adémissionné ape. Et pourtant lo laa communauté internationale amu espoir mingi na ndö ti lo. Hein? Parce que kozo lo déjà président ti parlement na temps ti 2003 jusqu'à la 2005 lani awe. Parce que lo ayeke Forces vives de la nation laa si atoka ti yanga e kâ, hein, na poko ti FARE 2011. Hein, aForces vives de la nation so kota parti lani ayeke zo wa? Kota parti ni ayeke MLPC, ayeke RDC. Awa awe, akota parti ni lani laa, MLPC na Rassemblement démocratique centrafricain. Hein? Atanga ni so gi akete aparti, aPNCN, aPDCA, aUNADER, na ala so ayeke akete parti na tere ni. Parce que KNK aparticiper na ye ni ape, puisque KNK laa ala zi lo na ndö ti mbata. Kota parti ota ni laa KNK, ala zi lo na ndö ti mbata awe. Donc ngonzo agbo lo. Fadeso gi azo so si ala li na ya ti FARE 2011 na aparti so airi ni atene Patrie ti Mboli Ngumba, ala laa. Hein? Ala zo ti FARE 2011, ala laa ala choisir mba ti ala so ayeke Nicolas Tiangaye, si ala za lo kâ. Mais tongana ala ga ti choisir Nicolas Tiangaye, parce que ala hinga bien atene tongana fini élection aga, mo so mo yeke na ya ti transition, tongana mo yeke ministre, wala mo yeke premier ministre, wala mo laa mo yeke président ni, mo peut ti ga candidat ape. Hein? C'est comme ça. Si ala choisir Nicolas Tiangaye, atoka lo kâ, si Nicolas Tiangaye na Djotodia, ala échoué pendant 9 mois na kiringo na siriri, na ti rokotongo ngombe na maboko ti azo. Donc ça fait combien? Ça fait 20 ans et 9 mois. 21 ans. 21 ans ti échec ti DDR. 21 ans ti échec ti DDR. Avec gba ti nginza so communauté internationale et aussi trésor public aza ni na Patassé, na Bozizé, na Djotodia, titene ala ga na siriri na ya ti kodro. Amu 21 ans so kue, amu aza na maboko na ya ti kota sembe, na li ti Catherine Samba Panza. Titene Catherine Samba Panza aza boro li lo, ayo kota sembe ti 21 ans ti échec ti DDR. Titene Madame Samba Panza asara ni gi na ya ti 1 an et 6 mois. Lo trika na ni gba, lo trika na ni gba. Comme lo peut ti tene lo réussir ape. Hein? Lo yeke na turugu ape titene lo asseoir autorité ti État na sese ape. Lo yeke na aforce de défense intérieure ape. Ngombe ayeke ape. Aturugu kue aga gi kirikiri. Amilitaire hinga place so ala yeke daa ape. Mbeni oko ayeke na ngangu wali so titene lo réussir na mission so amu lo, hein? Mission exceptionnelle, hein? En moins de 2 ans, titene lo réussir ye so, akota akoli, agénéraux, hein? Agénéraux, hein? Agénéraux a échoué, hein? Pendant 21 ans, titene Samba Panza réussir. Mais tongana lo pepe, avant titene lo hon, lo za kode na sese. Kode so wali so asara, lo za na sese atene e sara forum. So ayeke fadeso Forces vives de la nation laa si ague na salle de cinéma na palais kâ, titene ala ma tere ti ala awe, si ala partager kodro, ou ala partager gâteau, ou ala te nginza ti leta na mbana pepe. Wali so atene wataka, fade ayeke gue na yanga ti da ti zo oko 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 na ya ti kete kodro, ayeke hunda lo nyen laa e yeke sara na kodro ni nyen? Baa kua so Catherine Samba Panza asara laa. Nyen laa e yeke sara kodro ni nyen? Depuis 30 ans, kodro ayeke gi kirikiri kirikiri. Depuis 30 ans, gi fango zo. Depuis 30 ans, gi mungo ngombe na azo. Depuis 30 ans, gi ndingo nginza ti leta. Depuis 30 ans, gi ndingo vote. Depuis 30 ans, gi sarango kua ti mbana. Depuis 30 ans, lekengo lege ayeke ape. Tënë ti hôpital ayeke ape. Tënë ti tengo nzoni kobe ayeke ape. Tënë ti tene amolenge asara nzoni école ayeke ape. Tënë ti tene a intégrer azo na ya ti fonction publique, amaître ayeke ape. Fadeso gi amaître parent. Titene amu azo so si asara école ti gango commandant yaka, ti za na lele ti terrain, titene ala fa yaka si nzara ahunzi, so ayeke encore ape. A-infirmier, école ti infirmier, e baa ni encore ape. Madame Samba Panza atene e sara tongana nyen? Laa lo za forum na sese. Lo iri azo kue, atene e ye réunion ti palais ape. Na ya ti kete kodro ague. Démembrement na démembrement. Ala gue ala sara kua so kue ngbii si aga sara plénière ni. Na plénière ni awe, si a iri azo oko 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 oko, amu na mo 3 minutes titene mo tene gi mbeni nduru tënë. Si ambeni aga na ya ti 3 minutes, ala komanse ti fa gi a-CV ti ala ngbii, 3 minutes ni ahunzi awe. Wataka so ahon. Mais azo so le ti ala ahon, na 3 minutes ala fa rapidement tënë so ayeke na be ti ala. Après asara e kue e ma tere awe. Kota parti oko laa ayeke forum so. Ayeke parti KNK ti François Bozizé. Hein? Atene non, non. So kua ti buba laa. Ni peut ti sara forum ti gbe ti wali pepe. Ni peut ti tene ni sara forum ti Bangui ape. Allez, KNK, il faut ala gue na forum ape. Zo ti ni oko ague daa ape. Hein? Mo baa. Forum laa asara forum ngbii, si amu 600 recommandations, 630 et quelques recommandations ti forum de Bangui. Hein? Aza bindu-mi na li ni, ngangu koli ti ngbanga. Amu abindu-mi, amu ambeni akota amolenge ti kodro, tongana Umaru Sanda so ayeke na ya ti société civile, hein? Amu angangu zo mingi ayeke na ya ni. Hein? So ala yeke sara suivi ni, ala yeke na akota gbuku ni, ala yeke baa 1, 2, 3, 4, kua ti nyen laa centrafricain e doit ti sara titene kodro ti e asigi na gbe ti kpale biani. Gi na ya ti arecommandation ti forum ti Bangui so, ni laa mo baa si mama ndia asigi. Na ya ti recommandation ti forum ti Bangui so, ni laa mo baa si e gue na élection na ya ti siriri, malgré que arebelle angba na ya ti kodro kue kue kue. Zo kue ama be na ni. E gue na élection, e sara élection ngbii kue awe. Mbeni oko na milieu ti iri ti lo Faustin Archange Touadéra, lo so benda. Lo so benda, e gue ngbii Samba Panza a accompagner lo ngbii jusqu'à na le 30 mars 2016. Na kota yanga ti ndapre si Samba Panza aga ti promulguer constitution so ayeke bébé ti forum ti Bangui. Mais lo promulguer constitution awe, lo mu ni na passation de service, lo mu na Touadéra. Atene bon, président Touadéra, fadeso mo laa mo doit ti yo kota tuku ni na li ti mo. Baa mbeti ni laa. Mbeti so iri ni constitution ti kodro ti e so laa, le ti mo akpingba na ndö ni titene mo baa gi lege ti a 630 et quelques recommandations ti forum ti Bangui so titene e ga na siriri na kodro. Hein? Baa ni laa tome 2 ti mbi so ayeke héritage ti forum so ti Bangui, ayeke héritage so e wara na maboko ti Catherine Samba Panza titene e sara na kua. Laso asara ngu osio awe si président Touadéra ayeke za agere ni oko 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 selon forum ti Bangui so. Forum ti Bangui aza na ya ti constitution atene nyen? Mo so tongana mo mu kodro awe, il faut mo kiri fadeso na afini institution républicaine par rapport na constitution. E baa ni awe. Aza assemblée na sese so akinda assemblée ti transition awe. Aza cour constitutionnelle na sese so akinda cour constitutionnelle ti transition awe. Hein? Haut Conseil de la Constitution kue aza na sese. Haute Cour de la Justice, ye oko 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 kue aza na sese. ANE laa wala ala ngba ti gi lege ni kete. Aye so kue aza na sese. Angba Sénat. Constitution atene tongana e wara moyen ande, fade ayeke za Sénat. Aza na ye atene e sara élection municipale. Tongana e yeke sara élection municipale, ayeke élection so si ayeke voter amonseigneur le maire titene fadeso tënë ti adélégation spéciale so ahunzi. Hein? Tongaso, tongana mo za iri ti mo ti ga monsieur le maire, si mo ga monsieur le maire awe, fade mo yeke leke kodro par rapport na projet so mo fa na apopulation. Bon, mo so mo ti ga kota maire ti gbata ni, fade amaire ti arrondissement ti gbata, ala yeke sara bongbi ti ala si ayeke voter mo ti za mo na ndö ni. Hein? Fade maire ni, lo peut ti zo du ti KNK. Fade maire ni apeut zo ti MLPC. Fade maire ni lo peut ti duti zo ti FPP. Fade maire ni lo peut ti duti ti parti ti Mbaekua, wala parti ti Patassé, wala parti ti MCU, hein? Wala parti ti UNADER, wala parti ti PNCN, wala parti ti UPDS, wala parti ti Jean Serge Wafio. Ayeke tongaso si e hinga. Baa héritage so e wara na ndö ti forum ti Bangui laa. Mais KNK, il faut mo intégrer na ya ti résolution ti forum ti Bangui. Sinon ape mo yeke ngba toujours hors la loi. Parce que tongana e gue ande na vote ti adéputé, e yeke ma ande tënë, apeuple ayeke ma ande tënë so mo tene. Fade ayeke hunda mo. Pourquoi mo ke tënë ti forum ndali ti nyen? Pourquoi mo ke tënë ti forum ti Bangui? Donc tongana mo mu gbia ni awe, arecommandation ti forum so kue so mo yeke bi na yango ndama. Parce que ayeke apeuple laa si aleke tënë ti forum. Mo baa pendere héritage so si Samba Panza aza na e, si mbi mu mbi za na titre ti tome 2 ti livre audiovisuel direct so e na ala e yeke sara laso laa. Titene e kiri ande na ndö ni, fade mbi yeke tene kete tënë, tënë ti Covid-19, si e kiri na ndö ti sujet ti nouvel ordre centrafricain, na thème so e ti fa laso e tene, azo so si ala yeke na li ti aturugu kpale so, aturugu ni ape, ala a-intellectuel ni so, tête pensante ni so, ala yeke na ndo wa? Il faut ala sigi e baa le ti ala. Tongana ala ye ti sigi titene e baa le ti ala ape, fade e yeke deri ti ala. E yeke tene aussi tënë ti autorité de l'État na ndö ti sese ti Centrafrique kue. Et puis e tene tënë ti justice. Parce que atënë so ayeke ngangu mingi ndali ti nouvel ordre centrafricain. Centrafricaine, Centrafricain, ange na Covid-19, ange na maladie ti coronavirus so, ayeke maladie ti respiration. So tongana koro ni agbo mo, akomanse na lege ti go ti mo, ayeke kanga go ti mo. Parce que nzerengo ti tengo kobe ayeke na langara ti e. Ndö ti langara ti mo ge so, mo te ye ayeke nzere ge. Mais tongana e ti gue na lege ti go ti mo kâ, anzere encore ngangu. Parce que ndö ti langara ti mo ge, awa ti café na awa ti gozo azo ndö ti papille gustative ni so ge kue awe. Mais ti gongo na lege ti go ti mo kâ so, wa ti gozo azo ni, ade ti zo ni ape. Donc ye so mo te ayeke nzere, ayeke mingi na lege ti go ti mo. Mais tongana Covid-19 agbo mo so, avirus ni so a iri atene ayeke amakongo ni so, ala yeke du na go ti mo ge. Parce que lege ti lingo ti ala ayeke ndo wa? Ayeke na yanga ti mo, ayeke na hon ti mo, ayeke na le ti mo. Hon ti mo na yanga ti mo na hon ti mo, croisement ti ala gi oko ayeke na go ti mo ge. Mo baa, tongana ngu ali hon ti mo, mo ga ti sukula ngu si ngu ali hon ti mo, ayeke gue na ya ti gorge ti mo. Ngu ti le ti mo aussi, tongana asigi na gigi ape, asigi na ya ni kâ, ague jusqu'à na ya ti gorge ti mo. Ou ape ngu ti le ti mo apeut sigi na hon ti mo. Ayeke ni laa lege ti lingo ti ala laa na le, na hon, na yanga. Mais tongana ala li, ala si na go ti mo ge awe so, ala yeke multiplier gbani gbani gbani. Tongana nombre ti ala multiplier gbani so, comme ayeke virus ayeke baa ala ape so, en moins d'une semaine ou 2 semaines, ala peut ti ga 1 milliard, 2 milliards, 3 milliards de microbes na go ti mo ge. Mais tongana ala ga mingi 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 si ala ga coloniser go ti mo awe so, nzerengo ti kobe so agirisa mo awe. Tongana amu na mo ananas, mo te si mo tene ah, ananas ni asi so, ange Covid-19 amu mo. Mo kpe yo mo gue titene a examiner mo. Tongana mo komanse ti sasa, koro ayeke sigi na hon ti mo. Tere ti mo ayeke mu gi wâ. Tongana so maladie ti paludisme agbo mbeni zo si atene maladie ti de tere mo akomanse ti do so, kpe yo na hôpital. Tongana mo na ngangu ti kpe yo na hôpital ape, mo iri 1212. Fade awanganga aga ti gi mo titene ague na mo, asoigner mo rapidement. Za masque na hon ti mo. Akanga yanga ti mo, akanga hon ti mo. Ton lunette ayeke mo yu. Duti popo ti mo na zo so ala ye ti causer atene 1 mètre so, augmenter ni na 1 mètre et demi, 2 mètres. Titene zo atene tënë ngu yanga ti lo ati na le ti mo pepe. Ati même na ngbangba ti mo ape, ati ngbangba ti mo so mo di ti mbi, mo sara ti so, et puis mo koto le ti mo, ka mo bi na le ti mo. Bara zo na maboko pepe. Même atënë ti kpongo poing so. Ngba gi na distance. Même so atene ala toucher gere so. Sara so pepe. Sara so ape. Wa so ayeke merde. Sara so ape. Zo ahanda mo mo ke. Tongana maladie ni amu mo so, anyama ni, ala londo na lege ti go ti mo ge so, ala gue ngbii, ala si na ya ti fufu ti mo, na place ti mo yeke wuda so. Tongana ala si mingi na ya ti fufu ti mo awe, oxygène so mo yeke mene, mo yeke wu so ague so, ala laa ague, ala yeke mu ni. Donc mene apeut ti ga ti mu encore oxygène so ti gue na tere ti mo ape, ti nourrir acellule ti mo ape, mo yeke étouffer. Mo yeke étouffer ngbii, mo yeke kui. Mais tongana mo gue si atester mo, si amu na mo résultat ni yo, afa na mo ni so, fade ayeke gue na mo na hôpital. Tongana ague na mo na hôpital ape atene parce que gbogbo ayeke ape, fade ayeke kiri na mo na yanga da ti mo, aga ti désinfecter yanga da ti mo, aleke mbeni place ti mo duti daa titene mo contaminer ambeni azo ape, mo yeke wara yoro, fade mo yeke vivre facilement. Mais tongana mo ku ngbii aninga, wungo ti mo ni, oxygène ayeke ngangu encore na tere ti mo ape. Même ague si aza respirateur, aza oxygène na tere ti mo so, jamais mo yeke ça va ape, mo yeke kui. Baa laso nombre ni asi presque 4000 awe, 4000. Azo 800. Atene so ayeke 560 laa manqué. 800 abaa nzoni. E mu merci na Nzapa, ya ti 800 so ala so ala gue yo laa. Zo 48 so atene 47, 48, presque 50 akui awe. Ala wara kuâ. Parce que ala so ala gue na retard. Na milieu ti ala so akota zo kue ayeke daa. Ayeke ye ti kamene pepe. Tongana covid awara mo, il faut mo kpe yo, mo gue na nganga titene nganga agboto aza ye na hon ti mo titene asauver mo. Na ya ti lango so ayeke ga ande, gba fade ambeni afini test rapide ayeke si ande na Centrafrique so en 10 minutes apeut ti mu gi mene ti mo tongana ye ti atest ti grossesse ou atest ti glycémie, ti diabète so. Ayeke si ande gbani gbani. Fade tongana ministère ti santé na OMS ahomologué ni awe, apeut ti ka ni na ya ti pharmacie. Hein? Afa na mo comment mo yeke sara tongaso ayeke sara atest ti grossesse na test ti glycémie. Mo kpo gi li ti maboko ti mo na sua gi kete mene asigi, mo za daa awe. Na 10 minutes mo peut ti hinga. So fade ayeke aider acentrafricain mingi ande titene ala dépister tere ti ala rapidement si ala so kuâ. Mbi gboto mê ti azo so ala komanse ti li na bar. Mbi gboto mê ti azo so ala komanse ti li na ya ti aciné vidéo. Mbi gboto mê ti azo so ala komanse ti kiri na astade ti sara angia ti pika afootball si gba ti azo aga ayeke luti tere ni sans masque ayeke baa. Centrafricaine, Centrafricain, baba na mama, gboto mê ti molenge ti mo. Sara kue titene lo wara masque ti bongo, lo za na hon ti lo. Masque ayeke ape, tongana mbeni kota mouchoir ayeke, si lo ti gue milieu ti amba ti lo si lo ti wara masque ape, fa lo za na hon ti lo titene lo mu kuâ lo ga na ya ti famille ape. Baa tënë so mbi ga ti tene na ala na ndö ti Covid-19 laa, mbi hunda na ala titene vraiment ala respecter wango so ministre Somse ayeke mu na ala, wango so gbia ti kodro amu na ala, wango so azo ti OMS ayeke mu na ala, wango so adéputé ti kodro ti ala ayeke gue na ya ti kete kodro ayeke tene na ala, wango so si ala yeke ma aussi na ya ti téléphone ti ala, l'heure so ala ga ti iri téléphone, ala yeke ma awango ni kete kete so, il faut ala sara na ngia ape titene kekereke e du mingi si fade e lingbi titene e leke kodro ti e na ya ti nouvel ordre centrafricain so ayeke londo ande na ya ti fini élection so ayeke ga so. Merci. Centrafricaine, Centrafricain. Siriri. titene aga na kodro ti mo, il faut justice ayeke ngangu. Il faut azo ti fango ngbanga asara kua ti ala legeni. Il faut tongana mo yeke na kpale, mo kpe na ngbanga. Parce que gi ngbanga oko, justice oko, tribunal oko laa apeut titene a aider mo so mo yeke na ngangu ape, titene zo abuba mo ape. Justice laa si ayeke sara siriri aga na kodro. Mo peut ti londo gi tongaso, mo fâ zo ngbii, ye oko asara mo ape. Mo yeke tambula, mo yeke pika kate ti mo. Mo peut ti londo ndo so, mo sara ambeni sioni na acentrafricain, wala mo ndi, wala mo buba mbeni, agbo mo ague na mo na da ti kanga, ajuger mo 10 ans. Mo de même ti sara 3 mois ape, mo laa mo sigi mo yeke fono. Mo yeke pika kate ti mo. Mo yeke fa baba. Mais tongana justice asara kua ti lo legeni ape, fade kodro ni ayeke ga buba. Baa, na ya ti forum ti Bangui so, kota tënë ti justice ayeke na ya ni mingi. Et puis forum ti Bangui so laa ayeke mama ti accord ti Bangui so ala gue ala sara ni kâ na Khartoum ngbii si agouvernement na azo ti gbongo ngombe, aturugu kpale, ala signé so. Tënë ti justice ayeke na ya ni. Mais tongana asara ande justice ni ape, fade be ti azo ade tongana nyen? Il faut justice ayeke daa si be ti azo ade awe. Taa-tënë atene e ku commission justice, vérité, réconciliation. E yeke ku ni ape. Ayeke ga ande. Ayeke tongana kua awe. E yeke ku kua ape. Kua aga ti wara nyen ande. Mais en attendant titene kua aga, e doit ti vivre. E doit ti jouir na vie. E kue e gi lege oko. Donc titene commission justice, vérité, réconciliation ni aga ande so, e duti gi tongaso ma, zo ti ndi andi ye akanga lo awe. Zo so afâ zo agbo lo awe. Zo so mo mu ngombe wala mo yeke turugu kpale, mo yeke fâ zo ti be ti mo, agbo mo awe. Ma ti mo signé accord na gouvernement, il faut avoro mo vorongo titene non, pardon, mo kiri na ya ti accord ni. Non. E doit titene e acentrafricain, e kue tongana zo oko, e considérer justice ti e, e mu maboko na justice ti e. Parce que tongana apeut ti sara justice so lani na temps ti Djotodia ape, parce que tongana ayeke Djotodia ayeke justice avainqueur. Apeut ti sara justice lani na temps ti Samba Panza pepe. Parce que Samba Panza ayeke na aturugu ape. Lo yeke na auxiliaire de justice ape. Lo yeke na azo ti gbongo ngombe, aturugu, agendarme titene a accompagner justice ni ape. Parce que justice so, il faut aturugu ayeke. Il faut autorité ti l'État ayeke. Il faut ajuge ni ayeke protégé. Il faut atribunaux ni ayeke protégé. Il faut même azo so ague titene ala de ngbanga li ti ala. Il faut atémoin ni ayeke protégé. Il faut a-accusé ni ayeke protégé. Il faut aprésident ti tribunal ni ayeke protégé. Il faut a-avocat ni ayeke protégé. Titene ye so kue aduti nzoni, justice ni aduti nzoni. Ben, il faut que aforce de défense, de sécurité ti e so ala hinga ti sara kua ti ala, ayeke tongana apolicier, ayeke tongana agendarme, et puis aturugu ti batango da ti kanga, et puis na aturugu so airi ala atene aforce armée centrafricaine ti batango territoire ayeke daa. Parce que apolicier, agarde na agendarme, ala sara ti ala kua nduru na tere ti population. Tongana ala ota so asara kua gba aga ngangu awe, fadeso si aFACA ayeke ga. Tongana aFACA aga so aga ti mettre gi fin na ye ni awe. Donc e commencé ti wara aFACA so awe. E commencé ti wara apolicier so awe. E commencé ti wara agendarme so awe. E commencé ti wara a-officier de police judiciaire awe. Donc na ndembe so e yeke daa so, justice adoit ti sara kua ti lo na lege ni. Parce que na kodro ti e ge, justice nationale ayeke, et puis justice so Cour pénale spéciale aza na sese, ala commencé ti sara kua awe, ala commencé ti sara enquête awe. So anzoni mingi. Et justice ti kodro ti e, comme ala baa na le ti ala, ayeke condamner ambeni azo. Aleke ngara gba pendere, même justice, tribunal ti kodro ti e ge so, aleke ni, aleke ada ti étage na tere ni, aleke akota wen, aleke amur ni ane. So na Bangui ge laa. Il faut yeke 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 adécentraliser ni na ya ti akete kodro aussi, na ya ti akota préfecture so ada ti akanga kâ so, aleke mara ti adispositif, mara ti so aleke na Bangui ge so, titene si l'heure so justice ni acommencé, ajuge ti e ayeke protégé. Parce que République centrafricaine ni ayeke gi Bangui ape. Donc titene mbi tene mo centrafricain, justice ti gere lo acommencé ti duti awe. Mais dutingo ti gere lo so, il faut aduti en même temps na ya ti akete kodro, c'est-à-dire na ya ti apréfecture oko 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 oko, e wara ngangu da ti kanga si fade tongana asara justice so ayeke équitable, justice ti mara pepe, justice ti vainqueur pepe, justice so faible, mbeni zo ti ngangu ahon ndo ti lo, lo yeke faible, lo mu faiblesse ti lo kue, lo za na ngangu ti justice titene aleke tënë si kodro ade. Hein? Ge so actuellement so, gi azo so ayeke fai, azo so a iri ala tene ayeke abourreau. Hein? Ala laa, ala yeke à l'aise. Ala laa, ala yeke bien. Ala laa, ala yeke aministre. Ala laa ayeke yo ala na ya ti a-avion. Ala laa ayeke gue na Brazzaville. Ala laa ayeke gue na Khartoum. Ala gue na Rome na Sant'Egidio. Ala laa ayeke yo ala na ya, dis donc. Mais avictime, avictime ni, ala so da ti ala buba, ala so gere ti ala fâ, ala so afâ molenge ti ala. Hein? Ayo mbeni ala ti so na ya ti avion. Ague nga ala nga na Rome kâ, na Sant'Egidio kâ. Titene ala gue atene tënë awe. Titene ala gue afa comment gere ti ala fâ. Titene ala gue afa comment baa afâ babâ ti lo, afâ mama ti lo, afâ ita ti lo kue, lo oko laa lo ngba. Lo yeke vivre tongana nyen? Hein? E ngba ti ku gi commission justice, vérité et réconciliation ni. Vérité laa e yeke baa so awe. Vérité laa e yeke baa so. Mais vérité ti so wa laa ande e ngba ti ku so? Ayeke fâ zo na ya ti kete kodro, même na Bangui ge ayeke fâ zo tongana anyama. Hein? Ni laa e yeke baa so awe. Centrafricaine, Centrafricain, justice ayeke ti mo. E kue e yeke gi égaux devant la justice. Sara plainte ma. Sara plainte. Mo de plainte su mbeti, mo za na tribunal. Fade tribunal ayeke baa mbeti so. Mbeti ayeke fu pepe. Mo tene afâ famille ti mo tongaso. Mo tene abuba da ti mo tongaso. Parce que e yeke ma na radio atene areprésentant ti avictime ni ayeke daa. C'est vrai. Mbi kue so mbi yeke ministre conseiller ti président na lege ti a-organisation nationale, mbi yeke wara aresponsable ti avictime so. C'est vrai. Ala yeke tene tënë na radio. Ala aussi ala yeke voyager gi aresponsable ni so. Ala kue ayeke gue titene ala tene atënë ti so azo awara sioni. Mais concrètement, e de ti baa ngu ti le ti ala so ayuru so titene a essuyer ni, e de ti baa ape. E yeke baa ni lawa? Azo so agbu ala kanga ala, atene ayeke azo ti Seleka so. So ayeke azo so asara bandit na 5 kilo ge. Ou na ya ti kete kodro, ti ndingo abagara, ti ndingo afango ambeni azo, na a-anti-balaka so si amu ala aza na kanga so. Akanga ala so ndali ti aturugu kpale pepe. Akanga ala so parce que agbu ala na flagrant délit ti nzingo bagara, ti fango azo na ya ti quartier. Hein? Tongaso mo so mo na 5 kilos, mo fâ gi amba ti mo so ayeke na 5 kilos, agbo mo. Mo so mo na Boy-Rabe ge, mo yeke na ti balaka, mo fâ gi azo ti ya ti quartier ti mo si agbo mo. Mo so mo yeke na ti balaka, mo gue ti nzi bagara ti mbeni zo kâ si agbo mo, asalir ita na ti balaka. Hein? Agbo mo parce que mo nzi bagara. Agbo mo parce que mo fâ azo. Agbo mo parce que mo li da ti ambeni azo, mo gue mo lango na kete molenge ti ala, et puis asara plainte ti mo si agbo mo. Hein? Mais comme mo yeke voyou, atene mo yeke na ti balaka, ague ti zonga na ti balaka, ti salir ita ali balaka, ndali ti kua so mo sara, mo na ngara gba. Mo so mo na 5 kilos, wala mo yeke ya ti kete kodro, si mo yeke ti confession musulmane, mo sara kua ti sioni, hein? Mo fâ yaka ti mbeni zo, mo fâ mbeni zo, hein? Parce que fango zo ti berak nde. Mais titene mo londo gi mo oko, mo gue mo fâ zo kâ ngbii atene, baa gi aseleka laa. Parce que mo yeke musulman awe, atene mo gi seleka. Mais tongana amu mo akanga mo, parce que mo nzi voiture, parce que mo nzi acamion ti a-ONG ti na 5 kilos kâ, si agbo mo ague akanga mo awe, ma ti so mo musulman atene, baa aseleka laa amu ala akanga ala. Mo seleka ape. Aseleka ayeke na ya ti a-14 groupes armés so. A-anti-balaka ayeke na ya ti a-14 groupes armés so. Azo ti Belingar ayeke na ya ti 14 groupes armés so. Hein? Azo ti Sayo so lo yeke ministre actuellement ayeke na ya ti a-14 groupes armés so. Azo ti Mokom ayeke na ya ti groupe armé so. Azo ti Ngaïssona, ministre ti ala ayeke Ndomande, ala yeke na ya ti groupe armé. Ayeke azo ti 14 groupes armés so, ni laa mbi yeke tene ti ala ti justice so. Mbi tene ti justice ti adélit, azo ti fango azo, acriminel commun so ka so, ni ape. Mbi tene tënë ti achef ti agroupe armé so azo ti ala ayeke fâ zo, ala mu yanga na ala si ala yeke sara embuscade na aturugu, ala yeke fâ zo so. Ala so ala signé accord so, ayeke ala so laa adoit titene agbo ala. Même tongana agbo ala ape, si ala li ngonda, ala ngba ti hunzi tere ti ala, il faut ade plainte contre ala na tribunal tënë ti fango zo. Si gouvernement ni ayeke incapable laso titene atene non, e yeke na ya ti accord ti Bangui, comme e yeke na accord ti Bangui, mo fâ zo kâ, mo fâ turugu, mo gbi kodro. Ga mo kiri gi na ya ti accord ni. Non! Non! Ayeke tongaso so ala démissionner. Ayeke tongaso ala démissionner. Atongaso laa asara kodro ape. Hein? Il faut que accord ni so aduti gi mbeni accord titene amonter ndö ti peuple centrafricain ape. Non! Mo yeke na ya ti accord mo signé. Gouvernement asara kua ti lo awe. Atene aza mo mo ga ministre, aza mo mo ga conseiller. Amu auto na mo, ayeke mu na mo bon vendredi, ayeke mu salaire na mo ti 1 million. Pendant que ambeni azo ayeke so ayeke na akota diplôme, ala gagné gi 20 000, 24 000, 25 000. Et puis mo londo mo gue mo yeke fâ zo. Il faut avoro mo vorongo. Tongana turugu ague, turugu ague na guerre. Na ya ti guerre, tongana ngombe awara mo, afâ mo. So ayeke na ya ti guerre laa. Mais mo violer accord. Même si ambeni adispositif ti accord ayeke ape, atene kua facilitateur. Facilitateur ti nyen? Le facilitateur, c'est le peuple centrafricain qui souffre dans sa chair. Il n'y a pas de facilitateur. Hein? Oh, il faut avoir médiateur. Hein? Il faut iri ambassadeur ti CEEAC. Il faut iri azo facilitateur. Amolenge ti facilitateur ni ayeke kui. Hein? Afacilitateur ayeke na ya ti voiture blindée. Hein? Afacilitateur ayeke na ya ti avion. Ala yeke gagner 3, 4, 5, 6 millions par mois. Il faut CPS asara kua ti lo. Il faut CPS ayeke Cour pénale spéciale asara kua ti lo. Lege ti gongo jusqu'à CPI kâ ayo mingi. Tribunal ti kodro ti e, faut lo sara kua ti lo. Et puis na ndembe so mbi tene na ala so, CPS ayeke sara kua. CPS ayeke sara kua. Tribunal pénal spécial ayeke sara kua. Tribunal ti kodro ti e ayeke sara kua. Kua ti ala ayeke nyen, adéputé? Ala duti ti gue gi na ndeke luka titene afa zo, afa zo, afa zo. Sara plainte. Mo yeke député ti Marakunda. Mo yeke député ti Paoua. Mo yeke député ti Bocaranga. Mo yeke député ti Bouar 1, Bouar 2, Bouar 3. Mo yeke député ti Bambingui Bangoran. Mo yeke député ti Vakaga. Sara plainte. Mo hinga ti sara plainte ape, mo gue baa mbeni avocat. Mo payer avocat. Sara plainte, mo tokua na tribunal. Mo tene baa afa zo ti mo tongaso. Baa afa zo tongaso. Fade ayeke juger ala. E peut ti continuer gi titene e caresser akpanda. Est-ce que na kodro ti ala kâ, na Niger wala Nigeria wala na Tchad, ala yeke na importance kâ? Ala yeke na importance oko na kodro ti ala kâ ape. Ala ga ti wara importance gi na ndö ti e ge. E yeke wali ti ala. So adoit ti hunzi. Il faut que mo gbia ti kodro Touadéra, mo na premier ministre mo Grebada, na président ti assemblée, il faut ala mu responsabilité ti ala. Ala mu responsabilité ti ala. Ala mu responsabilité ti ala. Bon, ala agroupe armé, li ti ala ayeke 14. Achef ti ala ni akua? Sujet so e yeke tene laso aussi laa. Parce que chef ti ala ayeke Darassa pepe. Chef ti ala ayeke zo ti 3R so pepe. Iri lo Agrisabi. Sidiki, chef ti ala laa ape. Ala so, ala yeke zo ti le ti terrain ni laa. Mais achef ti ala, ala yeke na Bangui ge. Ambeni ayeke na kodro wande. Ala so, ala yeke atête pensante ni so. Atene azo ti hingango mbeti, ala so ayeke tirer ficelle titene sara so tongaso, sara so tongaso. Attaquer na mbage kâ. Baa buba ti kodro laa ayeke tongaso, attaquer na mbage kâ. Ala yeke daa. Il faut ala si ga ala fa le ti ala awe. Ala peut ti continuer titene amanipuler kodro ti e tongaso ape. Ala yeke ahomme politique. Ambeni ayeke akota commerçant. Ambeni ayeke so ayeke azo ti hingango mbeti mingi. Mais tongana asigné accord lani entre groupe armé na gouvernement awe, gbia ti kodro lo mu fini premier ministre Grebada lani. Mbi kue mbi yeke daa. Ala gbu mbi tere ti formengo gouvernement so, mbi yeke daa. Ahunda na azo ti groupe armé. Atene ala bon, ala tokua azo ti ala na ya ti gouvernement. Touadéra ahunda lani atene ala tokua azo ti hingango mbeti. Azo so si ayeke tene ala sara tongaso, sara tongaso so titene ala ga, ala baa kua so e yeke sara na ya ti gouvernement. Wala est-ce que e yeke sara mbana? Tënë ti ala, ala tene. Jusqu'à laso gouvernement atene ala ape. Mais mbi yeke tene. Même ayeke secret mbi yeke tene. Azo ni ala ye ti fa le ti ala ape. Parce que atene atokua iri ti ala, atokua zo ota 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 titene abaa na milieu ti a-CV ni si amu azo so alingbi titene ali gouvernement. Darassa, mo tokua zo wa? Sidiki, mo tokua zo wa? Alkhaltib, mo tokua zo wa? Sayo, mo proposer ti mo gi tere ti mo. Gi mo wani mo proposer tere ti mo. Laso mo yeke na gouvernement. E hinga que mbeni zo ayeke tirer ficelle ti mo ape. Mo laa mo yeke tirer ficelle, mo na gouvernement. Mais ambeni so ala sigi na le ti ala ma. Touadéra na Ngrébada aku gba. Aku gba. Raison so aSidiki, aDarassa, aAlkhatim na aNoureddine na Abdoulaye Hissène na Abdoulaye Miskine. Azo ti Abdoulaye Miskine ayeke aRingi le Gaillard. Na mbeni wali so ayeke na primature atene Madame Sayo. ARingi le Gaillard laa ayeke tête pensante na Madame Sayo. Ala so ala fa le ti ala. Mais ti ambeni so mbi diri ti ala ge so, ala tene atene aresponsable ni ka so a interdire titene ala fa iri ti ala. Mais iri ti ala ayeke sigi ande, justice ayeke baa lege ti ala. Tënë so mbi tene so, ala ma mbi bien. Ambeni ayeke Bangui ge, ambeni ayeke député même. Ambeni ayeke député na Bangui so. Ambeni ayeke na ya ti gouvernement. E hinga ala kue. Mbi mu na ala 2 semaines. D'abord une semaine, jusqu'à samedi ti poko. Ala manifeste ape, mbi yeke diri ti ala. Titene apeuple ahinga. Ala so ayeke adéputé, ala so ayeke na ya ti gouvernement. Me ahinga titene ala yeke azo ti gbotongo kamba ni ape. Et ala so ayeke na kodro ti wande. Na France, gba ti ala ayeke na France. Mbi yeke fa iri ti ala oko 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 ge tout. Mbi yeke bata secret encore ape. Mbi yeke bata secret encore ape. Secret ni, mbi na ni gbana. Même aye ti tumba mbi demain na kua so, mbi yeke bata secret ape. C'est fini. Fade ala yeke fa iri ti ala oko oko titene apeuple ahinga. Ala yeke duti ka so agboto gi kamba, gboto gi kamba. Kodro aye ti gue nzoni, ala ye ti ala gi ti buba gi ni. Ala ye ti buba élection. Ala ye ti buba awe. Ayeke buba ape. Élection ayeke buba ape. Mbi tene ala ma biani. Élection ayeke buba ape. Autorité de l'État. Autorité de l'État. Tongana autorité de l'État aduti na sese, fade e lingbi ande titene e sara nouvel ordre centrafricain so na legeni. Mbi tene ala tënë ti justice awe. Justice aluti na Bangui awe. Mais il faut justice aluti na ya ti akota préfecture ti e oko na oko. Faut justice aluti na ya ti kodro ti e, ya ti préfecture ti e oko na oko. Titene e leke tënë ti kodro so na lege ti fango ngbanga. Tant que ngbanga aduti nzoni ape, kodro ni ape titene ague na lege ni pepe. Autorité de l'État ni ayeke tongana nyen? Autorité de l'État ayeke titene na ya ti apréfecture oko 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 oko, apréfet ayeke, asous-préfet ayeke, asecrétaires généraux ayeke, aturugu ti police na ti gendarmerie ayeke. Azia acommissariat na ya ti apréfecture, na ya ti asous-préfecture kue kue kue. Titene atokua en attendant que asara armée de garnison, titene aza acaserne oko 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 na ya ti apréfecture. Il faut mbeni minimum ti détachement ti amilitaire na ti aforce de défense et de sécurité, tongaso so mbi fa mbeti, police, gendarme, garde, azo ti eaux et forêts. Aza ala na ya ti apréfecture so oko oko oko, titene mbeto ti bongo ti turugu akomanse ti sara apopulation. Ala baa kua so amilitaire ayeke sara. Militaire ti e akomanse ti monter na puissance awe. So e yeke mu grâce ni na zo wa? E yeke mu merci na ngangu kua so président ti kodro Faustin Archange Touadéra lo yeke sara. Parce que mbi fa na ala fade tableau ni ge. 21 ans, 21 ans ti DDR so a échoué. Touadéra na ya ti ngu osio wala ngu oku, lo peut titene lo balayer ni ou lo effacer ni gi tongana par magie pepe. Donc lo mu processus ni na lege ti kua ti aturugu so lo za na sese ti sara formation ti aturugu. Parce que embargo ayeke ndö ti formation. Ti tokua amolenge ti kodro so arecruter ala fini ni, fini ni. Ti mara kue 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 kue. Titene atene oh, so ayeke militaire ti ni ape, so ayeke militaire ti lo so kâ laa, ni ga ti sara militaire ti ni, non. Na ya ti héritage so e wara ti Forum de Bangui, héritage so e wara ayeke ngangu héritage mingi. Ayeke ngangu héritage so aza akode so daa tout fade awe. Donc na ya ti constitution atene il faut e za na sese mbeni armée pluriethnique, armée républicaine so areprésenter amara kue, areprésenter asensibilité kue. Ni laa mo baa fadeso ayeke sara aconcours ti armée ou arecrutement ni na ya ti akete kodro oko oko oko. Tongana ayeke sara ya ti kete kodro oko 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 oko, fade jusqu'à 2026 ti gue jusqu'à 2030, e yeke wara effectif normal ti amilitaire ti e na a-équipement ti ala na acaserne ti ala. Mais en attendant, titene ye so aga réalité, ala so aformer ala awe so na aturugu na agendarme na apolicier so amu ala. Parce que mbi baa lani atene ayeke recruter 500 gendarmes, 500 policiers. Fade apartager na ya ti apréfecture oko oko oko, titene ala bata kodro ni, ala bata ajuge na ya ti ajuridiction so ala yeke daa, wala na Bambaré, wala na Bouar, wala na Bozoum, wala na Paoua, wala na Birao, na Mboki, na ya ti akete kodro kue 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 atokua molongo ni oko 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 titene ala bata kodro. Aturugu ti kodro ti e ayeke aturugu discipliné. Ala yeke discipliné. Parce que kua so afa na ala, Union européenne afa na ala. Kua so ala gue amanda na ya ti akodro ti Afrique so anguru e. Kua so ala gue amanda na kodro ti Amérique so laso ayeke anniversaire ti ala. E mu na ala joyeux anniversaire ti indépendance na apeuple américain. Ala gue amanda ye so a iri atene armée de profession. Une armée respectueuse des droits humains. So ala peut ti fâ zo kirikiri pepe. Ayeke na temps ti bera laa si bera ayeke bera, apeut ti fâ zo. Donc il faut e apeuple centrafricain e mu maboko na armée ti kodro ti e. E kue e yeke na peko ti chef suprême des armées titene e soutenir armée ti e na ya ti ngangu kua ti pacification so lo yeke sara na ya ti République centrafricaine, na ya ti kete kodro, titene lo asseoir autorité ti État. La peur a changé de camp. E yeke amilitaire so aformer e ge. Zo so agbo gi ngombe sans formation, gi kirikiri apeut ti hon ndo ti e ape. Kua ti turugu ayeke kua ti sacrifice. Ala yeke gue. Tongana ala gue 100 so, ala kiri 100 kue ape. Ala yeke gue 100 so, Ala peut kiri 93, 95, 80. Ambeni ayeke ngba so atene ala kui na ndö ti champ d'honneur. Fade État ayeke reconnaître ala. Fade e yeke sara kota mois ndali ti ala. So ayeke kua ti turugu laa. Ala so asara kua ndali ti vocation ti turugu ti bata kodro. Mbi ye fade ti za mbeni parenthèse daa titene e salir armée ti e pepe. Titene azo so ayeke achef, tête pensante, tête intelligente ti agroupe armé ti kiringo na kodro, ti gue ti mu afoto ti ambeni azo so akui na kuâ na mbage ti Mali, ti mu ambeni aye kâ amasqué aye ngbii, aga aza atene baa armée centrafricaine laa ague ali na akodro na milieu ti a-ita ti e apeul ambororo, si afâ awali, afâ amolenge, aza kuâ ni. Mo baa azo akomanse ti ndö ti réseaux sociaux ti tene mvene, ti diffuser. Mbi zi yanga daa ape. Mbi tene e yeke ku gi porte-parole ti armée centrafricaine, fade lo ga ti tene tënë, parce que so ayeke mbi ti tene mbi tene tënë ndö ni ape. Mais comme lo tene tënë awe, mbi peut façon ti tene mbi commenter ni. Ayeke na lege ni ape titene ala so ala yeke tirer ficelle ni. Ala ye ti fa atene baa afa zo tongaso titene représailles alondo, titene guerre alondo, titene tombuku alondo, ti buba lege ti processus ti paix na processus ti élection. So ayeke na lege ni ape. A iri kota zo ti apeul na nyem nyelo wa. A iri ambeni akota apeul so ayeke aministre, ancien ministre ge. Ala tene tënë awe. Na ndo so atene afa azo ni daa so, ague jusqu'à ka adépêcher azo ague. Ayeke mvene. E sara so ndali ti nyen? So anzoni ape. So ayeke nzoni ape. Donc, Centrafricaine, Centrafricain, mu boboko na armée ti mo. Bavure militaire aussi apeut ti duti daa. Mais mo mu maboko na armée ti mo, sara confiance na armée ti mo. Parce que gi armée ti mo oko laa si apeut ti sara si siriri aga na kodro ti mo, na kua so lo doit ti sara ti bata kodro, ti bata peuple, ti défendre patrie. Kua ti militaire laa. Forces armées ayeke kota institution. Parce que pourquoi a iri président kodro atene chef suprême des armées? Ala hinga. Parce que laso tongana kodro aga yembele yembele, aga bera, aga ye ti ngangu, fade chef suprême des armées, lo laa lo yeke mu ordre na chef d'état-major. Atene chef d'état-major o, baa ye ni aga tongaso awe so, ni hunda mo titene ni déclencher bombe atomique. Tongana conseil ti amilitaire aye pokoni awe, gbia ti kodro ni lo tene feu vert pour bombe atomique, puisque lo laa lo yeke na clé ti bombe atomique ni. Parce que lo mu clé na code ti bombe atomique awe, si amilitaire apeut ti tene a utiliser bombe atomique. Mais na kodro ti e ge e yeke na bombe atomique ape, e yeke na clé ti poudrière. Tongaso lani aga ngangu, aga ngangu. Au lieu titene François Bozizé amu clé ti bombe atomique so lo mu na chef d'état-major lo, c'est-à-dire clé ti apoudrière. Même si clé ni ayeke ape, lo peut ti tene gi na yanga. Chef d'état-major, en tant que chef suprême des armées, mbi signer état de siège, comme Dacko l'a fait. Mu décret état de siège. Ni mu kodro ni, ni za ni na tene ti chef d'état-major. Allez, mo organiser riposte, e gue na bera, e kenda azo so. Ça veut dire que mo remettre clé ti bombe atomique na lo. Yanga ti poudrière ayeke zi. Fade aturugu ti kodro ti e, section par section, bataillon par bataillon, infanterie, armée de l'air, armée de terre, armée de mer. Allez. Ala so amu moteur, amu lege ti mo baa ahon. Ala so amu kota ngombe, mu lege ti Bossembélé, ambeni amu lege ti Mbaïki, titene e bata kodro ti e. Ayeke kua so François Bozizé asara ape. Lo ngba, lo mu pupu lenge ti lo, lo hon. Awe a-ennemi aga mu gi propre ngombe ti e. So atene quelqu'un qui vient te baiser dans ta propre maison. C'est ça là. Amu apropre ngombe ti e, afâ na e. Si laso ala li gbia na ya ti akete kodro, ala ngba ti nika e. Armée ayeke ye sarango na ngia ape. Tongana Dacko abaa lani kodro aye ti buba. Allez, lo utiliser ye so atere ni constitution. So afa na lo atene tongana aga ngangu, signer état de siège. Lo signer état de siège. Lo mu kodro lo remettre na armée na Kolingba. Kolingba a ramené de l'ordre dans le pays. Mais lo kiri na pouvoir ni ape. Bon, lo profiter ti londo ni, allez, lo gbo kaka kaka kaka. E ye ti so ape. Donc armée ayeke londo ngangu so. Tongana peuple ayeke na peko ti armée, fade armée ahinga atene baa peuple ti ni asoutenir e. Tongana aye ti ga ngangu, fade Touadéra na constitution so devant lo so, lo yeke signer état de siège. Lo remettre clé ti pouvoir militaire na chef d'état-major. Allez, ala organiser tere ti ala, e yeke gue na bera. Mais bera ti e ti laso ayeke gi élection. E yeke gue na élection. Fade e yeke za Touadéra, lo continuer kua titene amilitaire aga ngangu na kodro ti e. Si tongana kekereke e ye ti londo na tënë ti nouvel ordre centrafricain, kanda e yeke na aturugu awe. E yeke na aturugu valeureux. E yeke na force de défense so e peut titene e croire na ala, e peut titene e sara confiance na ala. Tongana nouvel ordre ni ambeni zo aye ti perturber, fade azo so ayeke na ndö ti kodro ni so, état de siège. Mu yanga na armée. Fade armée ayeke londo. Ayeke mbeni armée ti kodro si e yeke iri lo titene lo ga tiri place ape. A-armée ti kodro so ala yeke ga ge so, ala ga ndali ti nginza ti bozo ti ala. Ala ga ti kui ape. Asumba gbagba so ala li na ya ti a-VAB ti ala. Ala ga titene ala compter gi nombre ti kuâ. Atene baa zo akui tongaso, zo akui tongaso, turugu ti akpale akui tongaso, turugu ti Centrafrique akui tongaso. Ala ga ndali ti mo pepe. Tourner le ti mo na gauche, mo baa ndo na mbage ti Zongo. Ala yeke kâ na Zongo ake. Ngu ake, ala yeke na Zongo kâ. Ndo ade kâ awe. E doit ti compter na ndö ti force ti e. Ala yeke ge. So ayeke bongbi ti gigi, bendo ti gigi laa e ye pokoni. Ala yeke ge. Il faut ala continuer titene asara gi kangbi gi koko ni. E yeke tomba ala ape. Bendo ti gigi laa atokua ala ge, e kue e yeke membre ti bendo ti gigi. Mais ala sara nga gi kua so si atokua ala so ti sara so. Chef suprême des armées, président Touadéra, le ti mo akpengba. E yeke na tere ti mo, e yeke aconseiller ti mo. Le ti mo akpengba. Mo continuer gi kua ti aturugu so, titene aturugu ti e aga ngangu. Continuer kua ti armée de garnison. Sara confiance na mbeni kodro wande ape. Sara kua en tant que président d'un État souverain. Taa tënë e yeke na kpale, e yeke na kpale ti nginza. E yeke na kpale ti nginza ti vongo ngombe. Mais anginza ti e ayeke na gbe ti sese. Nginza ti e ayeke na gbe ti sese mingi. Nginza ti e ayeke na gbe ti sese mingi. Tongana mo leke armée so, aduti ande mbirimbiri. Fade amolenge so aga ti mu mbata ti gbia na poko ti mo. Fade atene baa, mo za nzoni turugu na sese. mo za nzoni démocratie na sese. Tongaso na iri ti acentrafricain kue, mbi yeke gonda Madame Samba Panza so lo mu na e so atene iri ni Forum ti Bangui. Ni laa héritage ti Forum ti Bangui laa e yeke sara na kua titene kodro aga nzoni. Tënë ti mbi ahunzi laso. Mbi bara ala kue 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 kue. Mbi hunda na ala titene ala sara bon week-end en famille. Ala wara tene ti ala. Covid-19 akomanse hunzi yeke yeke na ya ti akete kodro ti ala kâ awe. Na Centrafrique ge kue, na kodro wande ti ge angba ti augmenter. Mais na kodro wande, ala baa pasi mingi ti duti na ya ti da so airi atene confinement. Ala sigi pupu amu ala so, ala so ayeke na mbage ti Poto, ndo angba ti hon na ala kâ kete. Ala so ayeke na mbage ti Chine déjà ala lango awe. Ala so ayeke na Amérique, ala yeke ti ala na après-midi kâ. So ayeke nzoni mingi. Ala te kobe en famille, ala nyon akete ngu, mais attention titene ala su laa asara kua ti kirikiri ape. Ala penser na kodro ti ala. Kodro ti ala ayeke Centrafrique. E na ala kue fade e yeke wara tere na mercredi ti poko titene e tene mbeni tënë so apeut titene asara si kodro ti e asigi na ya ti mawa so lo yeke daa. Mbi bara ala kue, ala lango nzoni. Merci. Vivement le nouvel ordre centrafricain. Envoyez-moi ça. Vivement le nouvel ordre centrafricain, s'il vous plaît. Vivement le nouvel ordre centrafricain. Clarisse Tiango, merci. Amen. Bon week-end, Constant Mangazou, merci. Ephraim Nyemade, merci. Christelle Pendemou, je vous aime. Kwasem Ngombi Faustin, merci. Bonne soirée à vous. Tandai Romaric, merci. Mylène Poda, merci. Bonsoir. Serge Marabak, merci. Sylvain Zana, merci, mon neveu. Que Dieu vous protège, je suis Christelle. Timoléon Diogène Nguito, merci. Sale Toki, merci. Merci. Anselme Zara, mon petit, bonne nuit. Merci, amen. Nestor Michel Kossi, merci. Jay Gard, merci. Merci. Vivement le nouvel ordre centrafricain, merci. Vivement le nouvel ordre centrafricain, Marie-Claire Marcy, merci. Sialo Goussa, vivement le nouvel ordre centrafricain, merci. Faustin Kwasem Ngombi, vivement le nouvel ordre centrafricain, merci. Bertrand, merci. Michael Glenn Kondigo, merci, vive la République, merci. Vivement le nouvel ordre centrafricain, merci. Nathalie Opeyenko, merci beaucoup. Ken Lincoln BM, merci. Fouguet, merci. Aliou Touré, merci. Diane Lamine, bonne nuit. Bonne nuit, Christelle. Sista Angola Ramadan, merci, merci beaucoup. Je vous adore. Privat Edzete, merci. Ephraim Yemande, merci. Gérard Léonce, Géro Léonce Koué, merci. J'ai reçu votre email, merci. Bonne nuit, Amazon, merci. Crépin, KCJN, merci. Alter Bokonas, merci. Abakar Sabon, merci. Merci Abakar Sabon. Bonne nuit à toi, monsieur le ministre. Diallo Koti Bokoro, merci. Michel Lungundi, vivement le nouvel ordre centrafricain, merci. Daniel Aguid, je vous adore, merci. Saraga, merci. Banga Bingi, merci. Bonsoir. Monsieur le ministre Armand Sama, merci. Tous mes souvenirs. Yapi Empereur, merci. Amin Moussa Hassan, merci, chers compatriotes. Bonne nuit. Marcel Mandaba, merci. Bonne nuit. Bonne nuit, monsieur Demandé. Sandrine Nzoli, merci. Merci. Au revoir, au revoir, au revoir, au revoir. Merci beaucoup. À mercredi prochain. Merci, c'est sympa. Merci.